Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'aw September ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42, ka nehˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve cuˇ yiˍ awˬ lawn na nyi haˆ ve ngaˬ htaꞈ na nyi laˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ tawˇ yaw leh, ngaˬ maˇ shiˍ gaˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ tawˇ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ leh, nawˬ na nyi laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ shu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jeꞈ meu-e leh hk'awꞈ laˉ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ. 1983 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, tennis ve bawˇ shiˍ ehˉ dawˆ ve awˬ hk'aw lo champion hpehꞈ ve Arthur Ashe ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma shiˍ hpeꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a hpeꞈ g'a hkoˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ g'a keu cawehˇ ve pa taw, awˬ suhˍ maˇ daꞈ leh HIV AIDS a naˍ g'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, a naˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ tawˆ la sheˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ meuˇ meuˇ naˍ cawehˇ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le phone cawˬ ve, meuˇ hteuˉ cawˬ ve, online hk'oˆ yaw daꞈ g'a ve maˇ heˆ pa taw, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ chi hk'e te na nyi ve law ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ a ceh a naˍ chi teˇ ceuˬ ca gaˬ tcuh laˇ ve law le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ na nyi laˇ ve htaꞈ yawˇ chi a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ leh yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ 50 laˬ g'aˇ hk'e le tennis liꞈ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ laˬ g'aˇ ceh hk'a dehꞈ dehꞈ henˇ yuˬ leh liꞈ guiˇ ve yoˬ. Ngaˇ laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ shehˉ g'aˇ ceh awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ liꞈ guiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ shehˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo 50,000 g'aˇ hk'e ceh awˬ tehˬ awˬ na eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e hpehꞈ leh, 50,000 g'aˇ awˬ hk'aw lo 5000 g'aˇ ceh Grand Slam tehꞈ k'oˆ ve liꞈ guiˇ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Wimbledon tehꞈ k'oˆ ve liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve awˬ 50 g'aˇ hk'e ceh, oˇ ve 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leh meuˇ semi final awˬ hk'aw lo gaˬ ve chi awˇ g'aˇ ceh hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ g'a eˍ daꞈ ve final chi awˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na champion g'a ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. K'o, chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ champion hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ chi hk'e champion hpehꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ na jaw. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ chi hk'e te naˬ tcuh gawˬ tcuh leh tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha na nyi ve lehˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui nyi ma sha htaˇ k'o, G'uiˬsha leuˇ leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ leh tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha nawˇ ve, cawˇ laˇ chi ve, ha lehˬ htaˇ pyawˬ htaˇ k'o, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ nawˇ, dawˇ haˍ htaˇ tuꞈ hkanˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ leh le k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Arthur Ashe hk'a shuˍ shuˍ, chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh champion hpehꞈ tcuh laˇ ve, chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ hteˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve te taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ma ma yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkawehˇ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ Eˇliˇhpaˆ yaw ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇbaˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui hk'e le g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ mawˇ mawˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ chi tuꞈ hkanˍ ve chi teˇ hkeh ceh yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ awˇ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ Biˇlaˍdaˆ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh maˇ hteˇ cawˇ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ leh suh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon awˬ suh lawˬ lawˬ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ hk'e hui hui yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ chi Biˇlaˍdaˆ ve nyi mawˬ kuiˬ, Zawˇhpaˆ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ te, Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve chi ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ g'a hkanˍ kuiˬ cawˇ leh g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇhuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha yoˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve a maˇ te. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ keunˍ daꞈ ve hk'e le g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ chi hk'e g'a hkanˍ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ keunˍ ve yoˬ tehꞈ chi Eˇliˇhpaˆ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tiˉ k'o G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e ve, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve, G'uiˬsha dawˇ haˍ tcuh laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te dawˇ haˍ hpehꞈ-aw le tehꞈ k'oˆ aˉ-oˬ ve kaꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ canˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ ve, yawˇ maˇ nyi gaˇ ve, yawˇ htaꞈ te luˬ laˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chi hk'e g'a k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ na nyi piˇ ve, G'uiˬsha Yawˇbaˆ na nyi piˇ ve na nyi hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ pa taw Yawˇbaˆ teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ pa taw Yawˇbaˆ chi yawˇ k'oˆ ve maˇ cawˇ law tehꞈ shiˍ la ve, aˬ htoꞈ ma ve shehˆ hkawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ na g'a-aw laˇ, nawˬ shiˍ-aw laˇ k'o, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ-aw laˇ, na g'a-aw laˇ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha te chehˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ma k'o, ngaˬ hui k'o သဘာဝ k'oˆ ve naˉ, nature tehꞈ k'oˆ ve, ธรรมชาติ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ yeˬ yeˬ la ve maˇ k'oˆ, awˬ yehˉ paw la ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hpaˍ tanˬ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te chehˇ ve chi ve nawˬ te g'a-aw laˇ, nawˬ shiˍ-a ve laˇ, na g'a ve laˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ. Hk'o shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ na nyi ve, Yawˇbaˆ awˬ to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ cawˬ ve law, kaˍ laˍ oˇ teˇ hpaˍ, piˉ laˬ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ caˉ daꞈ leh kaꞈ Yawˇbaˆ maˇ shiˍ-a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve Leˍviˍtanˍ hk'e ve teˇ hpaˍ tanˬ leh, laˇ tsuhˇ iˉ kaˆ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, Yawˇbaˆ maˇ na g'a ve maˇ shiˍ-a ve awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ na nyi piˇ-a htaˇ, Yawˇbaˆ chi yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw taˍ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 maˬ ka naˉ 1 leh 6 ve awˬ lawn chi htaꞈ Yawˇbaˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ na nyi laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ law, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ g'a k'oˆ yaꞈ taˉ peuˬ ve, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ mui taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ jaw ve chi beuꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui na g'a ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha shiˍ, G'uiˬsha te ve ca k'awꞈ leh ca shiˍ maˇ g'a taˍ law. G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yawˇbaˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi hk'e te venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nuˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh, yawˬ ehˉ awˬ paˍ lonˉ suhˍ hkeh dawˆ leh tuˉ tanˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve tuˉ tanˇ leh Yawˇbaˆ bon lawˬ piˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ g'a ponˬ ve. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh nyiˇ pun ve awˬ bon, ponˬ laˬ htaˇ 100, 100 cawˬ k'o 200, ponˬ laˬ htaˇ 1000 cawˬ k'o 2000, nyiˇ pun nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Yawˇbaˆ liꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ 10 g'aˇ cawˬ ve hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la ve yaˇ miˇ teˇ, Yawˇbaˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma law le, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ pa taw yawˇ pa taw k'oˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ yaꞈ e te leh yonˍ leh g'aˇ va tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi hk'aw G'uiˬsha ngaˬ ciˍ yaꞈ laˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ ve tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e taˇ k'oˆ ceˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ te leh taˇ dawˇ nyi le. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve kaꞈ nawˬ ve nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo taˇ keu taˍ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te taˍ ve, G'uiˬsha te taˍ ve chi cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ leuˉ leh nyi mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ yawˇ shiˍ ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ na nyi a laˇ htaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-oˬ. K'awꞈ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'ai jaˇ naˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te Iˉsaˍyaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui dawˇ ve hk'e G'uiˬsha dawˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, yawˇ geh lo daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ mehˍ tuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ mui leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ tcuh leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ g'awˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ yawˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, yawˇ geh lo yawˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui huˉ yeˬ g'awˆ ciˇ taˍ g'a ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hkui sheh laꞈ sheh hkui piˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh kanˉ te ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ go chehˇ ve zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law, mawˇ jehˬ ceˇ caꞈ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ ca maˇ g'a leh dawˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh cheˇ leh htawˇ laˇ sheˍ ga laˇ sheˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon k'o, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha cawˬ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ tcuh laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.